Tatuan. Tatuan mo matua. Tatuan nga ako. May siya ako anak. May lolo. Tatuan liyaw ya. Ako pa maabay nito. Yan, dato ko'y pilwa yan. Muli tua. Ni ngano oy. Ni lupa tiga papiyam sa kuning baru. Ini siya satu ay nga may lato mamuan. Patay mo niya kumasan niya lang malang. Ang kilo malang o tawin malang. Upol na itay niya patay may matok. Anong pamoy. Mahirap malang. Ay yellow ba? Ay yellow talak banget. Pasok. Niya ka. Nakakawag kita sa mga sila. Sila at sila. Ay, ako. Sabi di pa. Kisi pa, San? Kisi pa. Kisi pa. Kisi pa. Lukis. Aku yang apa? Apa yang ngomong? Bye. Mamamira oit. Ike mo kemaro. Ha? Ayo. Pwede nga yung karika po ya, karika. Nilaw. Karika?
pia mo fa kia we de ya to mama la sama ko se o mana fa ko ese ya o e la no ma a de kai mo ona siki ngo o ka na mo ya a lo mo nga o lo mo tsai dia ya ka Fafikai lo walofa. Dise ngau lo walofa. Mako kere o mai hiu sina marka whanau. Iai fo e kaimi. E ke hika mai. Whai mai mau lo walofa ia mako. Ai ke kari kongu lo walofa. Ngā lai lava no mako mo mai. Ai e ala ngai whai mai o lo wikai. Ine whanau. Ai o oi. E ko maulo lo fai a umo te ka whanau. Lea ka rika. Ka rika ongu fōi. Nā halu lau malanga malau fia i a uma kama. Nā uma lau wola i mako lima. Ka nāngi fōi se o kua nāngi ma te kōrua. Te kaku whakaselinga me kūla. Lea ka rika. Ke alofa ke a mō ori. Nā le ai sisi koe whai ni o whai na. O ke ala mai ki kai au lo o whai ngā ruena. Ka akia sa uipiki, o se pōlesi, o se tous, o se whaamua. Pole alamas, se meri ngā kai au, whawhikai kauri. Hui nga i ar ka mawhka. Ke re mawhai ngā lori a. Mo fo ia hi kai mi ka ke ese ia i o fai ngā nge i o langa. E fo i kai me ka unga re mu wai, e fo i kai me e bevesi ai. Ia ngā bevesi, e koe i ula vai ngā videi. Onga lea, onga loa lofa. Ai lava o au, e a lai ngā ka bevesi whāpea. Nea ka rika, aluhea, lau makai. Ia manguia ke le lau malanga ka rika. So mufuanga i malo i la ni o lo i le pesa a ne runga fia. Ka rika. Ke lofa ke te ia. Pei o lo lofa ia ke a. So, I feel like one right here, if I feel one, I want for it. Okay, name of a mouth and jumping if I'm making a fool. Okay, so long, no one yes, but you're going. Yeah, Momo, you're away. If we say so, yeah, no luck for you know how we are. If you what? Ia de lo for the week, Manguia malanga.
Okay, it's alright. Just say bye, Grandpa. Just say bye. See? Yo, Khalifa in Kanga. Okay. Yun. Hi, morning. Morning, Yana. Ngayon po. Morning. Second red light. Tissue at the back, please. Okay, Then it's all right. morning, Mac. Morning. Ano sa fuwa? Ay, ko'y binigay ay. Kailigaro, kama nga diri sa. Bush full me. Wow, faya, kira sa Mikey. DJ, ma. DJ. Tap. Ya, la ula leo lang o kisimasi. Nangangawa e arua. Ya, ongela so muri tau sanga. Ya, esero poco e fica la wan. Ah, ali pro. Esero poco e fica la wan. Kama vai tau sanga ni. Ya o kama vai ko ya oi. Ese ko ma oi ya mau mea. Atai le tua. Oi mapu maholo. Sorry. Alo matou tau ni ya. Anga pede ho na mo le tua. Será se foi makoa? Ele foi a mo matou le nei yola. Mo tatou uma. Awo o le asua. O ile ngo tata. Ya, tua me uma. Tua me uma ya. E alu ale se me. Awa ya mo le tua ngana. Ita fa stai. Mom. Stai lo voglio fa. Stai lo fai tu figlio. Mi sia la mole. Ma che fai a muovere la fanna ma lo può. Allora non fatene mai muovere. Ma lì è anche voi. Volevo mai andare a luinga. Awalaba ma umari che ma sui. Oh, nem fai nga loe. Nem fai la bona nga loe. No lo fa. Oh, se torna lei. Ma se torna nello fa maoni. Mica lo fa maoni la manera. Uè, aluai. Si la fiera tua lo fa maoni. Io se la fiera vai le tua lo fa maoni pro. Dai. Lo fai makanenga manfanga. Itele umai. Tele umai mato mafutanga. Maloto olua malafana fa o pese yo oinoti. Mita mafika kele mo meu. O maniele loto. Lo wala fa. Ese foi oia tuanga neuma. Ese nama foi o mohinga. Engula wala fa. Tene taptala ai lo fatino ina. Io pen fai mai le upo le tua le upo matala. Al fatino ngai mena o mia le tua. La vita ele fai lo vesile il me wai alu ai. Io ele fai lo vesile mo le tua lo nganga. Wasa e fatino na mama lo fa ma oni le na la Sei ta vita ya fateta ingana momento. Olo na pe ama fa awa o. Wa pita tu ngana. Wa me toi.
Nga koe uso kulisi au pese. Ine me olo e alu iai. Io e nga wefa mai kulono kangi. E ai ni mai lepo. Ine a safa masino. E ata fa mai o ata. Ole ngata anga Pe afia fa atasi E usa ile manuya Ile vala anga ile no ilunga La na fili filia ile bala anga ile no e longa fire le bala anga Ilunga,
te ai ma o e tuangane I longa. Oh no. Oh no. Le oro está bien, no van a ver. Oh my. Rica. Kelly. Kelly, lo Car cây. Mày lá châu Africa. Ya mau sa tato no ponga. E mano no tato. Dai mo maftanga de la langine. After tavita. Ya no mato. Wala sisi kwa fakali ako. Wala sisi kwa fakali Ya na naman ko. Mapapayam na kalinga. Malifana. Kapintay namin La upele Bà vậy lo, đúng không? Quay cả cốt. Kelly. Cô ngày ôn ngạt với ngày thì câu cô cả vòng quá. Ba mình muốn đi ba. Lo une china ua le mano mi foi o se me ai ma un pele e lo fa mai lo une china ua le mano mi foi o se me ai la un pele Kavika. Kai bo me uma. O ia no mau. Ia. Amimaya. O se matani. Se momolia. Mấy rồi. Mà số rồi mấy cái cô ai ngã bùi ngay đi dây. Đúng rồi. Không có cô vô. Ya o be che nga sa kala pe me lo fan. Rồi vì chạy lại lấy ngã. Koe me sa kama ya o no. Rồi mai. Mày là cả tung ít phút sao? La upele lo umetina ua ibai le mano o se me la upele Le voy a dar un
whangau no sama pale o kulanga mai ka. Pale e whangau no kulanga mai. Paasiha no whangau nei. Tawanga ne lo loko ia o lo whangau nei. Whangau ka ni. Solo mai. Masuk kabali. Eu. Sau tama. Sai. Tama sau. Ibu sabali sepuluh. Seu cavalo. Get. Ia kai se la tama. Pia loka mai au rua. Fai no ai, fai no panga. Ba ko umai ko konga ie ia. Ha? Ko umanga ie konga ia. Ya. Weso ie. Mai ko. Ai dei go. Fola de Ai pusa. kai le ka pungi pe kau. Ai fanga ku ilalo pa ko pai i mo ia. Okay. Io ka fu kofe. Fiere. Ya, de kofe ne. Just ngau e ami o Sama ya. Get. Mano kam e lo kama lo fanga ia. Pai ka tendai. Palele. Smile mai. Ia la wi ida. Sama. John. Ya luar ko fafsanga e Kami ya ngai ke ruf kamis. Kami ke ruf kamis e fa kali e ma. See you later, Dave. Yeah, see you later. Nana ia. Ya ke fia ngai. Awa mai mai o kami. Ese koi. You're always in my heart, promise. Ba. Không sai. Ave kai ka. Ya. Kapok. Ay, pues, kamay. Bye, kumpa. Good girl. Ya. Kak, ya le pag mapapang. Ya. Ada ia ko fia ko i ngai. Mana se ia. Masih iyo nga. See if I fair. No, the light one. Ia kai ko ke nga kai lo was. Ai ia. Teo mai la mai. Ngayon na sa mulbulo daw sanga. Teo mai la mai nga ia. O te May no. ko mai no. May tama Alright, see you masih me later. pole ay ngawa. Muka mawai kapok. Esse é só um pegue, please. I love you and I miss you. Ya. Fai loa, fia. Puro lue fai kule mea nga. Ya.
Bayang ko. Masya apa? Sa kulit. Sa Masya na. Oi, ang physical mo may. Nea. Ya. Pafao le ka pumila. Ko mga o kakala nga ya fasa. Nea. Ya ere ko ya skai me ko kalai. Nea. Ya. Kap. Papro. Pese po ya, oi, no tu ma. Ja, ik zeg voor ja, oei, ja, Ja. moos, kan je. Ya. Ja. Ko polem ko kangi singa wa. Ja, vakang je maar. Ko kamal mangia. See you, brother. Did you say goodbye to Uncle? Ya kama. Excuse me. I want to hug my sister. Ya, malolo tsele. Sorry. Ako kanya da. Nee, ja. Okay. Voor je hebt ook geen kwekang. Ne ma ho. Ngai kangi yang awo mo roi maka. Ade uma mai mako, okay? Ja. Malo. Ya, malolo tsele. Sis. Kau pa mo kakafao. Zie je, maar zie je. Nee, maar je hebt Chris. Chris. Oh, kakafao yung mama wedding. Pero ka poni. Ja, Chris. Siguro tama. How many minutes? When you go in the house, guys, with our feet in fruits, so feet first. Hidu. Asleep?
Mass to remember with love Tavita Fafia, to Maria and the family, our deepest sympathies on behalf of the parish of Our Lady of Lourdes, where Tavita and Maria came and celebrated and worshipped and gave thanks in this church to our Lord Jesus Christ. And we give thanks for his life, we give thanks and graces and blessings upon his family as we celebrate and remember him today. And so we begin in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. The grace and peace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. In the waters of baptism, Tavita died with Christ and rose with him to new life. May he now share with him eternal glory. And as we come to celebrate these sacred mysteries, let us call to mind our sins, asking God's forgiveness and his mercy. Lord Jesus, you are mighty God and Prince of Peace. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord Jesus, you are Son of God and Son of Mary. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord Jesus, you are the way, the truth, and the life. Lord, have mercy. Lord, have mercy. And may Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. Almighty God and Father, it is our certain faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servant Tavita, who has gone to his rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Like to be seated for the readings. A reading from the book of Ecclesiastes, chapter 3, verses 1 to 8 and 11. A time for everything. There is a time for everything, and a season for every activity. A time to be born, and a time to die. A time to plant, and a time to uproot. A time to kill, and a time to heal. A time to wear down, and a time to build. A time to weep, and a time to laugh. A time to mourn, and a time to dance. A time to scatter stones, and a time to gather them. A time to embrace, and a time to refrain from embracing. A time to search, and a time to give up. A time to keep, and a time to throw away. A time to tear, and a time to mend. A time to be silent, and a time to speak. A time to love, and a time to hate. A time for war, and a time for peace. He has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in the human heart. Yet no one can fathom what God has done from beginning to end. This is the word of the Lord. Thanks be to God.
The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "Do not let your hearts be troubled. Trust in God still, and trust in me. There are many rooms in my Father's house. If there were not, I should have told you. I am going now to prepare a place for you. And after I have gone and prepared you a place, I shall return to take you with me, so that where I am, you may be too. You know the way to the place where I am going." But Thomas said, "Lord, we do not know where you are going.
So how can we know the way? Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through me. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. My dear brothers and sisters, it's always an honour and privilege to say a few words about those who have passed away. And yesterday when I was with Maria and one of the boys, we were going through the pamphlet, and after when they left, I left to go home to see my mother and father. And we were sitting there having a cup of tea, and my father, who's been married to my mother 65 years, we celebrated their wedding anniversary in November. And with my other brothers and sisters, there's 9 of us, and there's 17 grandchildren and 2 great-grandchildren. And looking at the pamphlet and seeing a lot of grandchildren and a lot of great-grandchildren, you've done very well. And I was saying to my mother and father, what is so special about your marriage that has kept you together? And my father says, oh, having to put up with your mother, she's the boss, and I'm keeping the peace in the house. And my other sisters, we started laughing because my father, even though my mother would tell him off, he would get up and he would do it. And he started teasing my mother, and they were very quiet. But my father, usually around 3 o'clock, he always has a cup of tea, afternoon tea. So he comes and he says to my mother, dear, would you like a cup of tea? And after that, they're back together, they're normal, they're talking, they're happy. The love they have for each other is so strong, and it's just like they're 2 young people in love. And they're in their 80s, but when they're together, they're so happy. But when one of them is missing, they're very, very quiet. And today, as we come to remember Tavita, we give thanks for his life, his tremendous courage. He never gave in right to the end. We know that as followers of Jesus Christ, that our faith is so important to us. And it teaches us that there is a place waiting for us at the end of our lives. That life is a journey and death is a homecoming to the Father's home in heaven. That beyond death there is promise of eternal life, which Jesus Christ gave his life on the cross for us, his followers. Jesus teaches us and comforts us and strengthens us during this sad time. He says to us, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, though he dies, he shall live. Tavita believed this in his life. So let us now pray for Tavita, that he is now enjoying the loving embrace of his loving Saviour, Jesus Christ. Just like to leave you with this silent reflection, a silent tear. Just close your eyes and you will see all the memories that you have of me. Just sit and relax and you will find I'm really still there inside your mind. Don't cry for me now, I'm gone, for I'm in the land of song. There is no pain, there is no fear, so dry away that silent tear. Don't think of me in the dark and cold, for here I am no longer old. I'm in that place that's filled with love, known to you, all is up above. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May his soul and the soul of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. We now have the prayers of the faith and invite those who are doing the prayers to come forward. Let us now stand in response as Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. Brothers and sisters, Jesus Christ is risen from the dead and sits at the right hand of the Father, where he intercedes for his church. Confident that God hears the voices of those who trust in the Lord Jesus. We join our prayers to him.
baptism. May he now share the fullness of his risen life in heaven. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That dad, he was a gentle, sincere, kind, and peace-loving. They now come to possess the full happiness of the kingdom of God. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That Christ himself from the bondage of death, may comfort all those who will suffer, especially his family. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Papa was nourished with the bread of life. May he now enjoy the banquet of eternal life. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For all who worship him, they may experience the closeness of Christ to them during this celebration and to grow in faith in him. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For all our departed relatives and friends, and for all who have died in the peace of Christ, that they may enjoy the fullness of eternal life. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. God, our shelter and our strength, who listen in love to the cry of your people, hear the prayers we offer for our departed brother Tavita. Cleanse him of his sins and grant him the fullness of redemption. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Yes,
sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands, for the praise and glory of his name, for our good and the goodness of all the children. As we humbly present to you these sacrificial offerings, O Lord, for the salvation of your servant Tavita, we beseech your mercy that he who did not doubt your Son to be a loving Saviour may find in him a merciful judge who lives and reigns forever and ever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Father most holy, to your beloved Son, Jesus Christ. You who made all things and you sent as our Saviour and Redeemer, incarnate by the Holy Spirit and born of the Virgin, fulfilling your will and gave your holy people. He stretched out his hands as he endured his passion, so as to break the bonds of death and manifest the resurrection. And so of all the angels and all the saints we declare your glory, as with one voice we acclaim. Holy, holy, holy Lord, God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up to you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for forgiveness of sins. Do this in memory of me." Mystery of faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church is spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with our Pope Francis and our Bishop Patrick, and all the clergy and all the missionaries. Remember your servant, Tavita, whom you have called from this world to yourself. Grant that he who was united with your Son in a death like his may also be one with him in his resurrection. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles, and all the saints, Saint Francis and Clare, who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life
may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honour is yours forever and ever. Amen. The Saviour's command, informed by divine teaching, be there to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, by the help of your mercy. We may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Saviour, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. O Lord Jesus Christ, who said to your apostles, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will. For live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord with your ways. And your spirit. let us offer one another a sign of peace. I'd like to offer a sign of peace. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. My dear brothers and sisters, behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Happy are we who are called to his supper. Lord, I am not worthy that you should enter into my word, but only say the word, and my soul shall be healed. Tato te oli oli, tato te whawhetai. Ia Iesu le kerisa le ala e ola. Ne male mita mita I mea whale. Mata lava o kerisa na whio mai lunga. Ane I male mita mita.
tali le sataro le sasama le ma le neo le sataro e oli oli ya wa Yesu Keriso ya mamaliwa ai nei male mita mita ai mea fale onga tau lava o Keriso na fio mai uma. Let us pray. Lord God, whose Son left us in the sacrament of his body, food for the journey, mercy grant that strengthened by our brother Tavita may come to the eternal table of Christ, who lives and reigns forever and ever. Amen. Eulogies, and invite the family to come forward. Man mo sa soli faola tula ya tua man faola ni tula sa ngoli so nani mai uti atan fatu sumo tsatsa ni se fo ona va ni tsayao atan fatu fo ni ba iyo tatu ai no falua ya me se foi o eu a chuta mai me tsayao to sa ni no tsati ya me o te tonu e tu sa uma tatu mo mau ya tsavita ya si ese sana mo mau ya tsavita ma tang ya no matsamena fa pepo ai ta otim o mana tua o no fono o ma fa ni vai assim a uma lue o matua fa ta o ai fa ya no pusta vai o te mana tua a te ni po le fitu po le valo o ta sa e ai la le vai tafi e uta le yulia matolia e o ye ta mai te ta e le ai tu lo wa ta e fa sala le patu tamao na lu ta le wa e te le ina la be ai ta mai e ne ma fai ale arbo ta ia la le sia so wa fiwe bala au ele ai anu roto ina su e mai ma wa mai na mai lo la ia le wa sasa foi na fai lo la ia le fa sala na le toina o fa to turista mai bu mo ma to fa numa o le oni ai fa lo fa pe ona le ma ai fa la mai la alu ai alu umbe me to turista mai le mungala le fa sala na fa ia ma ta ma fa lo li ai tu ai la avio dali pasala ya wa ni to ya lu ba
O te o mawhau mo mana tua I whasara ngane ana whairo mātutu. Hei pole mea le wala I ona. Na whaapea na winga. Ia mai o tāwi tafu. Olo ia ina no whare tu ina ia te ia. Le luto alofa. O le anga malu. O le loso hangaro. Al whama onu. Nā no whai a le atua. Tu ia ia te. Mātou wa aia pēr mawhana. Mātou mawhtanga nei New Zealand. Ana o whanau. Na malanga mai sā mō pēr tā uai. E uso le poa na pōi. Na malanga mai sā mō e New Zealand nei. Te a whēra se lau walu ono. Ana mana ole au mai matalena mata malifana. Mai le wala lotu I one hanga le e whakasa. Whainona tofi ti a kono. Whainona tofi ti a kono. O le whale tua, o le whaite au, o le mātou aima. Whale tua peke au le a neana. O le lotu aile matalena au no nofo I o neana. O na ola ia le si vai taimi ua. Ala tuta le noa atu whai mai. O le alito I o le notu. Ai se a. Le anoa. A whai fono tanga le au botu. Whaalongo atu ai whamitalanga lai whai anga I whiwhi a. E le whiwhi ai la ia. O na advese lola ia le. Tala loa mai lo ia. O le a. Alito I o le notu. No fai atu le iau mai le tato lotu wa mātou e lotu I Kingston. Le lotu ai mātou ki se lani. Ia e whai mai e le ia. Se tu titi. Aluai lea. Ua ia ile si aso wa latu e mātou whaani. Ia o fai atu lo o fai mātou ia e whatu le fai se lotu. Au mai atu lo o fai o mani ko usia kāpika. Ma leo fesi le atu lo ia e whai mai o ma o wale o loto matalena. O tia le lei, o loto ale au ma. Tasi ale atu matakua e le lei. Ina wale atu loto. Ai, whaina sa utala o mato mawhtanga o le si so se whala me lave I tu puisa mo. O New Zealand. O se lea o te vidi atu loa le whapea. Whapea mai tāwi te se tāra fo le. Te itai, e anai ani leo maanu le teita. Nā whanawhana I o le mawhtanga mani le tuati. I lupo ate ni aso anga, hoai. Afe atu. Le ala ho umaro na ola o te lo mai I ma oro na ma e le fai am tata la mai ya tata mai le ma I mo mo ai sa o wasia tu ia I le na wanta o mai na wal fa le mai ele ia no wala tua ma fe do ai no fai atu le o fa me fo e wa tinga ina ale o te saruni o le te tautala mai a ia. Ele ia ma sota manatu o le aha alu ni tāpita. Whai e ia o tala ura fo I le ia ma. Ia. O le le wa tāpena le matu o ma le whanau I Wellington. That. Ia ana I le ana le ia o appointment ngai whai. Tato o tāwhau. Ai o lo la sama fuori e la faccio voi. O quindi la mazzalena. Ai ali allo faccio e fai o la faccio e faccio un matto. Matto le la sama fuori. O matto tau no le oli. O mal matto ne ai vatto ale sa ni le. Le levano matto maro le titi e tu al quattro telefono. Ma vita. Ia o se mea na mona ada whano noa nā taimi. O le aise mpawale
e o tu lai mai o fio mai lo e o ki ai. Ia, tu ta pena lo ma sia whana au ma tu toi po e mai le so lu. Ia so krisi mas. E mai tu mo mai fo e leo. Tawita. He maloi. A whetai. Ia umor tatu aina. Tai le whatapa. Tai le whawaiwai. E te ni tani mai se tani. E tai se tangata. Tai mai tile. E tai ne ho. Papi ai roho waso ne. Toi mana tua ne. Ia uni lea tausanga ne. Ele mawhaina o se o whanau e wa ai o mai. A o wa ai atu i kāre na. O la su tō se fu. O iu. E pa ui ai o nas whanau. O iu no ai tausanga. Yo whai atu ne la whanau. Wa ai. Tā pena sta tōna. Fai masi keke o na asfana. Ani la wala o na tabe ni ta o mai ta tona. Kai mai. Ia. Ta pe na dia ka ku o me lo na ko lo ku. Ta sio i lo. O mai lo le ona ko i fa. O mai lo. Ke ka ni kai. Ni tu le lau le wa na fai mai lana kala. Wa fai longa yo se pas fam no kalu o woi. As tos fulo i uni lea am na atua lea. Ono tausa. Ia. O fai atu lau whana o fai se kā. Fai mai se tupe tu ia rima no whana. Tawita. Hawhitai me homa. Pala pe lawe o tatou ai mai tāmo. Mani isi. Oi lawa o te tapa atu iai. Hawhitai. Ai te uma lawa me e whaia. Ele e whai o mama. Se tangata ia te oi. Tusa o na tangata ui. Tani tonu foi. Way pepe mai a lie i taftafa no o winga ama honi to zoalo to tuma la tele tata yes sia un mapu ole ni tu ana ya sia oi le to ba ya foli. Ia maniela malama. Tōnu fo i. Titi fo i. Te loa ai nei. Ia. Para tai mo le amo. Alofa. Ya, o niu, o le matua le whanau le toi ina le tau tu mai u. Ile umi lava saptala o soko ni mau. Awani tama. O le nei tama o sa tama rufa, o tama o lalu. Soani so sisi pale aina Dad pale amisia lava oi awe tupole Dad ya la abato e whanau pale atausi lo mato tina ai malama fia oi Dad
ti ngā fo ilo tino. E nā mai wa ve ese inai oe o mātou to wa inga o mai masang. Ai le yaru lo wa tali i matua i Samoa. Na mā oe whatu whāle to ina. Tana to ina na whai iai, alu whalelei, look after yourself and be safe. Tali atu ai loa wa tali. Okay, Grandpa, I will. And I'll see you when I get back. Ia lea la saula wa tali o le si oi Dad. Dad, we love you, we will miss you, you'll always be in our hearts. Whawhitai tele, lava Dad i mea uma na whaia o lo tātou a inga. Ai e whamangano mai fo i a te au ni mea se whati ngā iro upi. Dad, when we are in Malanga, love you, Katai. Se o ko ai o le fo ye e ko se ki a no mani e o ya e mo avere inga i tua e le tua mamaro o Yesu Cristo. So tas pa ia, sama manero manera pa ia. Takatafana sunga sia patele pa pela na ava. Ai vai se foi ne pa ia mamaro tato moli mauvina le aso fio tavita. Salumo mo umano o mo tavita. Au le yasu tula. Ia mana wa ia tavita le au pa ese tala. Da ui vuelta to tayao. Ia tavita. O na matua. O fafia mauli le mau. Au lontina pansa ne ia. So found to fafine. So todo nos. Mana ia to fai pe la to. No mi. So vale se la to ainga. Ona matua fai lani te. O lama. O lo no so matua. O fai lani foi lani fo lama. E pangalea. Wa wat wa fitavita ia. To ia ni na ona to fafine fa. Ia mona uso fa. Tasi o na uso, fai te auto ina a casa ai. Lua, fai tua. Se fai la sa utala ia ma o matavita. Na mama futa mai matavita i le tausanga. Tasi iwa fitu. Sa o fai ngā renga i sa moe le Post Green Studio. Ia, mai tau le nā o le o Iuni, i vai taina si ngā fua. O te i lava, wai watu i whai poe ata malonga anti. Fia poe ni ata, fi sa venonga anti, ni sila. Ia o latu fua i nā o le mātua o tira o tumana ia o le whai ngā reo. Wei, pia se kama mai ni usira, kama lea. Ia, mātua fua i awa lea mua i tapiu le tama. Ia, te whai atu rora i nā ia o. Ia, wai tātou wei o nata. Ia, o e ana mo mua. Ai oa, tā mamātua. No waru mamāra vai a tā vita e leise mea na una ai a tā vita. O no wau. Ne ila o whanau. No whai atu ala ia tā vai. Pule o ia o ia. Awa. Awa ne e so mako pau ia. Tā e ila o whanau. Te hoi loa i whaito e musu ia. Ia anua ia na whai ngā ho. E la kualatu fo ia i mātou pale. Se o tina. Ia au wala i wiki. Pe o aso nai whai au pe pero se o tina. E whai no mai ni se o tua mai ni mo se o so. Ina mea sa tu puna te. Whai a tonu fo i nei. Fe o tau i lea uli i lunch. Wa le tama. Sa i lunch tama le fōu an matu mai. O tama le na uso matua.
Sa wha ia ira le ta, ia what wa le ta pa yo pa fa ya le. Pa tu ma tu lunch de o ni mana ia wo. Ai, pa ia tu ai pu le a oi, to lo na ia o na ia te ni le ni la to wo. Si dia oi. Wa le ia ne si dia la tu ma ya oi. Te wo to lo. Na ia musu mai ne ia ta. Ia si dia oi oi mo mo. Tai ya. Ela ia sa o mai le ta. Se ta alofa. Se ta fa ma. Ai foi por me na o me ma que feo. Fetu ala, fetu iva. Fa mai lo le ta. Ia o ta fa ko. O ia o lava. Se ta o mo ia ma tu a pe o ia di ia fa mai que. Ola o no te nei o ma tu. Ala ko voi loa, yo tu fa fine o fa lo fa no. O lo te tele, te talo le tu so ani mai e tsa o ma o le o ma o to ina mai lo tu. Ma o ia le ai, ta via fia o to ina mai lo tu a pe. O ile li ia fa tai. Tai lo fa ai aso, to fide ta. Ya ma mai lo ma tsa to ina. Ya o le fa fitai na ko mo le ha o sakala me to fa ko. Ai o tele fa ia ko fa ko. Te bo si ne fa lo fa ko. Ora tangata fo, e muso fa tinga ina tangata ka me lo. Ta o ia me si ala na. Amu mo sa le o to ina ma no matua. Ya ma le ma o le ma o. O ina na ma fa ko ai. Ia mama no ma to ina ma no so ia wata dia fia ya ta ma wata fa fa tai le wata ma wo ne fa fa pia oi o la tari yo fa fia fa poi polo ma no ia ai no ma se o ngari fa pia e le pia na ma ya so ma e ya ina ma te tai ni e fe fuli tu a ia fa pe mai foi mau le te o ni mo o ta vita le ya a ta vita e fu yo vinga fa so wa ya ai e ma do la ba lo na lo fa ma do la ba pe o pe se sai na pia ko le ta ya wa mai ia o ma fo mo voi na desi o to na ya ta vita amalo ta Pato no foi le sa mo mo mato. Ai sa europeo mo le pau sta se to papine. Sa lo de market. Va uiva. Ai te o ma wa to ta. Wa to si atu tama. Mo ma na o mato mai. Mata mai. Ma le o ni le to rua o la itina. Sa fai mo fia, fai no mato. Fa mai de tala tama. Na lo wala po na ta fai to passport. Ale ofisa ni sira po uma man fai me uma o le fai mo feia na mata o mai to sa mata o ye lola ye sa siva i was food mata no mai lo le ni sira mata no fai le ona mai lo no so fai a fai a le na travita ale sa siva i va no o mo lo na buena a te o ta vita na nga buena pe na mo ma po ole o ta from plastic tu sala o le nga buena ka le na ta vita na due mai e ta se ia o mai ina o ya o ma no lo na ia bonita e do afes furma e non for la ta vita a lo na o le nga buena o se tangata ngalui o se tangata ma o ni na ngalui po le ala vale me le ala faina le fale faina due e vedi me ai tama e faia ai me ne vedi de pule e vedi mai o ne vedi de pule o na fale faina due tamai so satsina o la vedi mai tama ya per o ia mo le o che lo fa foi ya oi e kai na po ia e fa fisorta ia no mar telefone maneta anu alu ele ma faia e o so ala ta ale ha ma ne per fai harme e anu apurale le va po ia no ele ta te do sa ha ta fa ma on
Tangata alo. Tangata whai ainga. Tangita. Tēne rama mō me o te ke mō mō me te oi te tā mā. Ai me se rama tai au la uso te aru ngadwe. O te ara atu. O lewa nāla Tangita. E saku whanga o tai au. Tui ino tia e tāu mōri oi. Ia ta te raki. Ia la o e se kofi. O se whamua, se toks. O se tai au, se kokoleisa. Tai au, o se polesi. O tāu mi Tangita mō tai. Ia le nena wai amu Tangita. Talo whai. O lau ingoa. O Maria Magdalena Hans Whapia. Ese pilia le ingoa nino makua. Ai, masalo ke le fo yo da whakari kaya. Ele ta si loafes furuanu. Whai onga loafes furuanu. O wai ai no Tangita piu. Pia lai ma, o se tangata i ma. O isi aso, o te te ia whapea wia la waru whainga luenga. Ai o vini mai i le whana mai, o lai ala uta o fia whana mai. Ia e vini se o tama sa umau su o fio ia. Pe e musu foi e whatinga i nā, pe whapapole au. Ia na vini mai e whape, au e te pole o le nei mea o. E le ma whai lano no whaitai vini. Vini no se se o whana, so no tu o. Therefore, ia wango e li ta mai aha. E ona wingana, pe e musu e whakapole au, pe whatinga i nā. Ia na tāta. Whawhetai tele. Tai tonu foi o magiele no te Tangita i ama se a whanau. Ona so muri ne ia na maua e whare mai. Na se sfulu lua te sema. Ta maua se tase whanau whatari ma granddaughter mai Australia. Ai no puna ia wawo. Ule toi te wa stapa. Ma to fo e mai loa ia na mata wa to tolu le mata wa. Se whai asi no ta ota. O te alai. O umala lotu. Whai ane lotu e rau te moi luma me whai le lotu ane se no na umana lotu. O no foi folo, ma ia tu le no fo. O le eses, o rua te le pote. Awa no fo malana atu e umawhana au ma na pepa e le whane ma. Kratele. Ea, o e se me watu. Wa airo e le atu rei on taftafa. O i loa, o e se me watu. Fiadu fo i whane ma. Whamai wa o fiadu whane ma. Ia wane le se viri teine sa o ane tau. Viri no si nio sa roma to o ma atu o le napo. Ea, o lo mai tu de o ti ma. A le tu de sama. Wane lei wala i se mea pato le nao. Asa sfulu lua, sfulu tol, sfulu fa, sfulu lima, sfulu ono, sfulu kiti. Ai umalo na ola ina sa lua sfulu tolu. Te sem. E umalo na ola. O la e pato o vimu se whana tau. O lesi pato. A lesi vumo. O la uta whana whalinga e numa lungoi na leo palingi no. O ta amino lo te sau iluma. Pe wao vai tau si iluma na ia. O te o mai luma, a lea. O whiu lawai. E lue na ia. Ai na o tiro mai e atia. Le ai lava se leo. Masalo polo o tau whai mai se tama. A morena, ha? Ia wao te lofo mai. Tau mawhai, mai se fo mai. Na lie Tangita waa. Yes, stara atu le leo na Tangita. Tangata lofa, si tangata whaitua whine. A ese me vini atu e lau tofi. E awa ari, po se tupe po sa e awa te leiloa. Le sida mena te itaia. O le awa ari, a e le whamei no moi a tau. Le la wale, a po walua aso. Pamire sa wai po stei neo lime, non tofi na matua.
E a ve sabi ni mai fo sto. O ia na ia rola ia le se fa mai ia. Ai se no ngala o ko ia se tu pe ata. A te mai rola ia. Sabi ni mai fo i ni o mai fa la. O pe. Wa se tu pe ia. Idea, o loro, o lei se tu pe o ia tala. O tala se tu pe a. Mas quem é esse soa? Ia maurora ia, essa aurora, ele fa pe ma ke o mai ana se tu pe ne. E na wa e anu ana. Esse a mai tu le na pa pia. Eu não me não. E fa ma tá. Ia tavita seu tua mãe, sai aí foi aí o seu tua agora tem que não vai não, ele já mamou foi lá seu tua mãe, tavita, já tem duas foi lá seu tua mãe, seu tua agora, eu tu lá vai eu, e também aí na a Maria de tua Tatu samu nei chuma tai na wa pe mago muna mawita le aso pe fiota ta la so pe fiota vita wala o to foi ata vita no matai o le meno mo mai le moni mau sa o foi le moni mau se tina ne ya pedina ai pe o le mena o to ai wo o uma no to fefe na te mi mo so to fai se tina ai sa o pini mai ko ya na fai mai le o fai mai po na le ko ta lo fai e voi foi a outra matua masango ia e vai na na tu na ia pe o na ia tu malosia tu ia esta vita le la o malosia lo so anima ia tia ane le ai foi o te le fai no sta vai te lo ma tu ia na lo sabio ma no tu se ia o Stalo maya, stalo maya. Patali se stalo ala fa, pagola. Asal kena mak. Ia boleh punya stalo boleh lawan mana wan. Stalo ia peda ume stalo ini lo mutu. Ai, dia mana tadi, dia semua tak. Dia boleh pakai tu mana tak. China mana betul. Oi, esok me palangi de fai. I hope I'm not going to borrow. To those whom I love and those who love me, when I am gone, release me, let me go. I have so many things to see and do. You mustn't tie yourself to me with too many tears. I only can't cry. But be thankful. We have so many good years. I gave you my love, and you can only kiss. How much you have given me in happiness. I thank you for the love that you have chosen, but now it's time to travel on alone. So grieve for me a while. If grieve you must, then let your grief be comfort for trust. It's only for a while that we must part. So treasure the memories within your heart. I won't be far away, for life goes on. And if you need me, call me and I'll come. Though you can't see or touch me, I will be near. And if you listen with your heart, you'll hear all my love around you, so far and clear. Salamat. Dad, if you would show him there. Dear Whawhia family, we are so shocked to hear of Tarita's passing. We just found out this morning and we are
living up north now. We can't make it to the service this morning. Tavita was such a big part of our family, having been such a long-term part of our business. Tavita was such a loyal, hard-working, and strong man, and we were shocked at this news. Tavita was like a father figure to me and my boys. He was humble, his leadership. He guided the crew and helped dozens of people through the years. He is resting now. God bless David Brumby on behalf of the Brumby family. Thank you. Before we go our separate ways, let us take leave of our brother. May our farewell express our affection for him. May it ease our sadness and strengthen our hope. One day we shall joyfully greet him again, when the love of Christ, which conquers all things, destroys even death itself. And as we look to the coming of God's kingdom, let us say the Lord's Prayer together. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Responses to these short prayers are: receive his soul and present him to God the Most High. Receive his soul and present him to God the Most High. Saints of God, come to his aid, hasten to meet him, angels of the Lord. Receive his soul and present him to God the Most High. May Christ who called you take you to himself. May angels lead you to Abraham's side. Receive his soul and present him to God the Most High. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. Receive his soul and present him to God the Most High. Into your hands, Father of mercies, we commend our brother Tavita, in the sure and certain hope that together with all who have died in Christ, he will rise with him on the last day. We give you thanks for the blessings which you bestowed upon Tavita in this life. They are signs to us of your goodness and of our fellowship with the saints in Christ. Merciful Lord, turn towards us and listen to our prayers. Open the gates of paradise to your servant, and help us who remain to comfort us with the assurances of faith, until we all meet in Christ and with you and with our brother forever. We ask this through Christ our Lord. Amen. In peace let us take our brother to his place of rest. May the angels lead you into paradise. May the martyrs come to welcome you and take you to the holy city, the new and eternal Jerusalem. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless us, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Let us go in peace to love and serve the Lord. Thanks be to God. Tu mai Yesu,
We're here to bury Uncle Kavika for his last day. And yo. Thanks, man. Thanks a lot, man. So did you shoot last night? Ready for tonight? It's not about tonight, eh? No. Lit. Wanna get lit, G? Lit. Okay, back to way. Back a bit. No.
begin in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our brother Tavita has gone to his rest in the peace of Christ. May the Lord now welcome him to the table of God's children in heaven. With faith and hope in eternal life, let us assist him with our prayers. Let us pray also for ourselves. May we who mourn be reunited one day with our brother. Together may we meet Christ Jesus when he is who our life appears in glory. Come you who are blessed by my Father, says the Lord, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Lord Jesus Christ, by your own 3 days in the tomb, you hallowed the grace of all who believe in you, and so made the grave a sign of hope that promises resurrection, even as it claims our mortal bodies. Grant that our brother Tavita may sleep here in peace, until you awaken him to glory. For you are the resurrection and the life. Then he will see you face to face, and in your light will see light and know the splendor of God. For you live and reign forever and ever. Amen. Because God has chosen to call our brother Tavita from his life to himself, we commit his body to the earth. For we are dust, and unto dust we shall return. But the Lord Jesus Christ will change our mortal bodies to be like his own in glory. For he is risen, the firstborn from the dead. So let us commend our brother to the Lord, that the Lord may embrace him in peace and raise his body on the last day. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. The power and the glory forever. God of holiness and power, accept our prayers on behalf of your servant Tavita. Do not count his deeds against him, for in his heart he desires to do your will. As his faith united him to your people on earth, so may your mercy join him to the angels in heaven. We ask this through Christ our Lord. Amen. Merciful Lord, you know the anguish of the sorrowful. You are attentive to the prayers of the humble. Hear your people who cry out to you in their need, and strengthen their hope in the lasting goodness. We ask this through Christ our Lord. Amen. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. May his soul and the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. May Almighty God bless you always, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. So be to go in peace of Christ.
fa Hoi le tau Tai le le Tau ke ke Sau le au e te Hai ka Se se Sama Samoa Se ala mai Uana te ahoe I pea Se nangona moni E tatua Samoa E fa Baba Tama Samoa Se ala mai Uana te ahoe I pea Se langona moni E tatua Samoa E fa Baba Samoa E fa Baba For the housemen and the officiating ministers, on behalf of Magdalena, the children, and Reverend Elder Fafia and both families, Bishop Trinity would like to say thank you very, very much for the lovely service we had to celebrate the life of Tavita. Now we come to rest in his final place. And all we can say, thank you so much for the lovely enlightened words from the scripture. Lift out our spirits and enjoy the celebration of this seasonal time of our lives. As Jesus Christ has been given to us, it's a time of celebrations. We're just calling about after here, then we can go to the community hall just on the left-hand side of the main road down to Great North Road. We'll be having a reception there shortly, starting to lift up our heavenly body, or also our spirit and the human body, so we can carry on with work. Yeah. Mole atu whaftaitele. Ai masui o Tinaya Magdalena, male no whaalo, sunga toina, male whatua ma ainga lua, whaftaile, maliu mai, matala mai ao. Leo maea, ngā ruenga sa whita, tunga iai, sunga e patele, male paira whainga ruenga. Le fo mapu mai le uso nei, lo no whanga mau. Ya, vi ia le tua ngā ruenga o whaia nei aso. Ala whatele se mātou tala o vela le la. Tātou mapu atu le community hall au tawha I talang neo le tunga mau. Ma waisina wha malo stino, ia wale tali alonga, ma talinga le sua, ia on tātou lulu au hai lea, ma tātou wha mawai, ia matoi whaini stala stelo Tavita, ia le whapaiatu le ma whaanoalo, ma nuia tātou au oli. Yeah, wala ia Tavita. Voilà, yeah. See you later. Try your glasses because my eyes are hurting from the sun. I'm trying to see the screen. Ah, better. No, wait. That's all, man. It's alright. Say bye to Uncle Mona. For your kiss. I need a flower. Well, we heard you're not coming to the reception, Father. So on behalf of Magdalena and both families, I'd like to present a small token to appreciate what you've done today, to say farewell and to celebrate the life of our brother, a husband and father, and a man of this life. So thank you so much.
we'd just like to present this. It's only to show that Magdalena and these families appreciate what you've done today in the service. And also for the officiating father that was there, just a token, a mea lofa from Magdalena, just give to father. Yeah. I'll pass it on to him. Yeah, and God bless for the rest of the day, and hope that the Lord will bring our lives to enter the new year, 2020, full of blessings. Yeah, manuia lo tu tamba patele. Oh no, you can go dig. I will. Dad, saw your Super Fan. Thank you, Father. Thank you. Thank you. You too. Psycho, I'll make them superior. I've got to sit on the side. I'm the graphic. Yeah, I'm actually on holiday. Oh my gosh, yeah, it's busy all the time. Thank you, beautiful. Oh wait. Solomon. Solomon. Can I just get
Ya, ngai merole sumem kalmai au tali sua. Yang tatu pangasoai pangumor. Baik. Maya rumatu pangumor dias. Rumatu ngatu di urus. Karena wala bilang. Karena kalau dinai matu. Tidak rumatu mono lewa. Maka sudah pure matu pure. Dia pada Rumah mai perlei, was kasih harus, kita kalau ini, kalau dia yang dia orang sabia, ay mentura fakta Yesus, amin. Sebenarnya kalau kita berdoa, ya mungkin boleh dapat jadi baik atau sama lain mau gay boleh, gay paling, ya, aliran Tahu dia bukan sungai sesuatu, sungai kono, ya betul sungai koina, baca jadi orang, betul ya boleh boleh, belar itu koina semua total, atau lewat, mereka orang telinga suah, sama jalan terkena balik, tali loma, ya basi, kita maafkan rumah awal, inaya masalena menemukan. Ya, sampai semua joina, ya main luar. Wah, ya tua, ya dia, ya tu soal pamoi, na tu pamabaya tu diusung, boleh kemana? Ya, betul luar, ya besar ya orang tua. Mana tu dah soal itu orang main nak? Wahia boleh ni ya, kau faham doa semua tu tahu, tapi tidak semtai. Ya mona saya fala oto ka mo foi mare ka tu patu tu ya moia ingo le tua ma fatai leo sa nole ko patele mia lo fagaloena ya mase ka tu fatai de tua ilana me lo fatangata ilu tatu paing aing matalena ya pakena ni aing ya masih sama aku kata-kata sudah mai tu tua ini tua orang tahu orang tahu leh ya lepas time berdiri oleh tua nona ile tua pada nona waktu kalau bayar ile tua ya orang tu nono lu bila ia dapat dengan lokal datu makai yang papenau nono ya sama fahuan famunyana ya wali seperti kaya yang kalau ile tua ya masih boleh wabai yang benar-benar yang wale tua menandai lei ya after le tua dia semua tu fio yang main katu fio katu lori ya katu sama bayar tuai ya tabita ya umma nalwela mapu mai tingal nei ora ya mapu atu ya ama fanfano katu dai ya sangat sekali ulang sebentar tahu yang uyur mapal dia bermalak berengana ya semua tu antara uyur fikir lah masuk solo awal tu cibu fio papa yang masuk formasi awal fio feminal tu fio sama alfale ya penane itu mereka sampai ingat itu yang lainnya ya baik mutu yang lagi ya leo pero muy mucho ya tenane hoy left baik si mayor itu warga salvaras lu monalo ya itu itu ya itu oleh firma semua tu sama ya lagi leo penutan fusi ya kono konfo semua tu ina tua ya wasa lain tua pada mau lolo tu sama ya mereka itu lafale tanya folio media dan mafili vai pelau ya apa ia lang ia ya morta ya leo tatu mai tatu teman ada usung ada luar oleh fanau ya le suma tarita leo tatu mafuta ini ya kita ya oleh tunu di kota saya sini le tatu famatu denai saya fanau riso temper kisbasi ya nang tatu bawa ni
se machokala, mai atu le se lauma, na mato whakakai. Pata e atu le suma whiunga e patere, ia me se foi le au wha, ia, me se le suma te akono, ko tumu sosoani, i te apenanga ma le sanuminga, o wātua sanuminga o le te mai a tawita, ia, le mana mea matalena o alu, ai tumu ma se whanau, ia me se foi le uso ia, sumai sumatoina, ia me tua whawhine, ia mo kantu wainga, whaatai mo whanaka whananga, whaatai mo le kuhino lola, ia mausa kuhino alwhare ngalu, i le isana tuku moora. Ia, o le mātou tāna, le ase tau whainga vai, ma e matalena, ma se whanau, ma inga, ia whapena pole sunga toina, ma le nei tua le ainga, tambang watu le tua le suswani, suka te akono, ia, o nā se whai fuarau, mo e te lei sua, ia e tai ngane, a inga mo wō mai masani, ia o tātou mafuta pia se whai utu e sa ningo Tawita. Ia, mo mai le mātou tāra, kua marilele oe, kua mai a patele, ia, mo le whakatua, kua te akono, kua suswani, malfatua, o wale lama sua le au mai manuera. Ya, lu malitu, ya, suma toina, ya, au kena ina pere, au kena sili le tino, mako kau fa sili na rofa le ngā, ya wala parawina, ya na kotua la bua mo le atu nero tato ya, ya le ngā luenga fita uli, ya na kanfana le mako tala, ma le tato tala, le familia le tose ai, le whaka se, ia wāri whiringaru pai o le tua. Ia, nai tōru kātu mainga, kalena. Ia, i pia la ia. Ia, o mātua se o whanau, ura e koe te whaisa whato. Ia, o te tara le aroa, ia te mone pere tāwita ia tua, mātua se o whanau, pai whanau se o whanau, tau si oe, maa le ia toe. Ia, e mese langrang mai koe, whamansina, maline, ia malea mai na ia tō tina ma se whanau tua. Ia e o perga no paka, ia tātou kātou whaia, ia o te nunga kiriso ngā reina whio mai. Pero mātou tara le e umi, pero whaiatu na mātou whakakai, ia, oe a ngai kura, pāu whale le tō tō sōfua e tō sōfua. Tātou le tua, i tātou whale whakasi, ole e se matui ma ngau para ai tu au ta peatu ai ta tu o me fia ai wanga ta tu fale na ta sa fo pa te mai tu mu fa ma yana mai le tua ya so sani ma tua o te ako ele se tomino na wen na fa te atu se me aro fa ta wa ta vita ma telena ma ta tu mai ya pa tele tu so na wen sa ta tu vai no le toca tu ma ya la lewa ma ta vita matalena e galesia ya pero la o me aro le fita wio to le ta tu ti vai ta ua vai na me aro por Christmas ya fa penas le mon o me aro por la matalena ma vita por los números sociales de acuerdo me pertuo ya awale tau sang fo toi ya lo tuwa toina ya mu ya lo uso de ele van ya ya tau va la vita matalena o lo tuwa toina mo pertuo sumai mare tuan ngalwenga ya pere maluso mare katu ai halo ya pertuo mai amri Samoa sama tuta loa ke peso tu si oye kamu memiliki kile nilai Maria Koai awal perkawane dia fai kupe ya lo dai dia Pastai Mamanga ia foi singe ka mai kangaka. Ta na matalena na lo da Tawita. No bokai ke por. Oye lua. Ia.
Chuhu! Chuhu! Kaptai. Malwan. Ya, pakai dia lokal kopi, pakai dia kopi macam, ya, tak tu dia, tak tu kopi dia tu bawa aku tu semua, dia nasi my friend, dia makan my friend kalau dia orang mesti dia kopi ni, ya, kalau semua dia cuma nak macam, Laban maaf. Lai dua mengasia. ya, wah, Lai dua. orang tu mana, bukan macam, ya, baik, ya, kata cuba sambo. Yang mana sekolah mafkan tak tahu apa. Tahu payah semua di Naya. Lena now. Ya masih semua tu ini. Mai. Tua ye asubal lo le o kiri lengan lo. Ya o mo foi hope ni já ko. Tadi suam dan tadi tu ya amal. Ya apa boleh. Ya tu so. Halo, Kaptai. Lai ngana dua. Yang ada ni. Kali siasa. No. Ông nãy là quay đến trước. Luôn luôn. Sao sao sao. Ada lupa. Kêu. Sao para ni. Halo, saya kuat. Dai pa kembali. Saya lava. Dai pa luar, dai pa ai. Ông nãy là tua. Anh cari sia. Dai pendek dengan Ramai tu sudah ni ya semua apa ya akan kita ya dapat berbuat lalu babai lori ya oleh tua ini oleh tua datuk kecil oleh tua datuk filoi datuk mahutai kalau siapa nak nyoti mereka lari ya mesti makan kita datuk baik dia menurut kalian datuk baik mereka dapat dia semua ni soal kita boleh pakai. Ya. Mengaku dengan kuasa ni kau isi lama. Mengaku foi oleh lama mengingo asal pengen. Ne sungai kia kau ngambil si foi oleh saupa ingat kau ingat. Mungkin kalau kamu ada usul. Ai mengaku foi lau fai ngalo kalau fai. Boleh ai se kau kuat ni ya. Oh mengaku dia. Ya, la solo finga ngalo foi se ka kokal. Dia nga foi ka le wa. Bau le fa lo sunga ya usambau. Ame se foi le ku ai. Yo mai o provinga. Le nga foi ka le la kau kama ai o kama foi ka ia. Yo sa so aku le lo sunga le. A foi ngalo. Ya, ada ni, ya koloni. Jadi dia faham, saya. Oh, lagi tu nak apa? Kita tu sui. Kalian? Ya. Oh, bang kuah loko. Lekala de kulang dia, sa pea. Oleh afo income ko lolo lo kai. Pandai ngala kau fo ko inga sama sawa. Kau, ayo lah kau mau fight kemana? Fok ini orang ingat mana nak kumbang, sampai ele fok inga, dekat buat inga siapa yang? Dia apa? Mengaku fok inga, kaya mana sampai. Fok inga ngomong, aku sama wa. Dia apa? Okey le lawan ya sampai. Pengalia. Ele aku buat inga le so, ele so lah fok fire po. Ni kau kau ni boleh si. Hai kai kau awal semua tu sama. O pa ia mama malu oleh asal le o kaki. Wa ko ko asal. Le foi wa. Mangi ko la ko fa bon boy o ka vinga ke ya. Le ya se besilo le ku. La le o kai le kurva o foi ngaru. O e mo boli foi fa o pa fa.
malo fa kai ale ko kala ke yaso puta mau le fo ka kala ko ngor sa ke u pusa ki wa ka war fi au ber ga ngor sungar ko ingo aya lo fa ngor pa ira le ko lai sa vi lo fa ngo au va sa bo ka e ai ka ya ma so ya mu ya ka mi e ai lo fa ngor nga e fa ku pe a sai ko ma mo fo na mo ka mi fa ka me o ki se ba ya ka lo ko ma ka le mo ge ma ka le ka ku fa e fa fi nei ka ku ke lo ma mo fa ngo ele é parenga averia le fola so swang era fai nga le fai fiao e fai na me pa pula pe ka ke fe ro ai pe le usi mo ero fi ya so uma abre ka fa ale o ya ele fa polo se na ai agora konga ka ko ele ra pa bu ka fe ma le ko ki ka usi nga o ele ora ko fa ga ya so ele ka na sua pa malo pa kai ai kala por selen ele ko se mufia selen eu uso kai ao malu o mai ko le ro ko se e ngata ne la bo e kala la so nge ko ka wa ko ti ana nga ku ya ko fa ma ko ka alo fo mi ai kala ko fa wa ko si ko ai o ka le si ma ma le la mi le kula sunga ko i ma yo ma ki a kom ya pa se fo yo fa ko fa fi au ya le ma fa ka ma no ke lo me o le ko se fortuna ole vai que a missão não vai ser malos melhor tá bom pouco ele cu o mori vai ele cu para mangiar ya que o capo mau se causa um fogo de mangia vai com bobo se leu ele cu e ele cu para tai Aí, suma pouco sabão ele mais usado ole fara bela no level of yamo no usa ya lo que quería más que pero se jugau ya la ventana tal faro vale super la manera apela ya pa tengo familia no la finalmente ya veces fa para se pego matalena ya canto como fiel usa ya fa como lo lei ya lo ya la facture la manera ya veces está so no hay más está yo canto más hoy ya Musuh ya kuat kuinga. If faz a cala. Ya lo vai fa, não? Ya. Ele se cala pouco. E loe. Fa loe. Eu se me apago. Quando o mundo fala loe, me aletua. Deixa eu saber o meu é tua. Mo fala logo ele tua na capo. A mãe do mal queria. O acapo não fala logo. Olha o leio o inga a Samoa muli. E faz bem fala logo. Eu vou mais for vir cá, eu levo o coi faz fala logo. Falou olha tu. A são lá ngai ka ua ai. E me le são e pepe le o. Na mai de langi, a mai wo makua. Pe a mai se wala le kua vai se. E a mai le pepe le be. E a mai foi a mai ko kongo le ai. E me ale a mai se wala. Mai ele tua, ele pepe me mele como ai. A wangale a mai como ai. Ele loa e kangaka. Ele rofa le. Ele loa e kangaka la me rofa. A mai na me rofa mai como ai. E ma fai e ma winga. Le rofa como ai. E loa rofa, e uso o filho o kinga o bakua o winga le o mea le fai na fa aloa le ko le mia foi pa kia ni kaya oi se fa li pa sia pe fa ia ni kaya
Era ka i ua. O da po ia sa la po kala la po faku. Ma fo fora la po di ma kai sa pai di fa no. Yo ma fo ka ko o mai ni ka ya. Ko fusia ka ko fa mangyanga uma ainga fa mangyanga le ro fa mangyanga le na ko. Ya, ma le. Kai fa walo ka ko a le o mai o ka ko ai no o mai ko le o mai fa ma ko le lai no o ko nge ko no ma ia ma ka kala o fa ko se fu fa fa a o ma ko ai ma ya ma ko ai ma mai ai ma pa ma lo la mo sa o mai ai ma lo fa was ke sa o pero o fia ka ko riko sa fai fa sao le loku le ma fai le o ma na rama ya Yesu amen ke bon me ale fo ia e ko o se kala i fa alo dai baba le si no se fa kala mai fa alo mai fa alo le o fo sia le o ka u mai le fo o pese fia le na o cambio loku e fa nei me o fai fo le yasu ya a peres fa kala e ya me fa fi sidia ko fa mo e le sto kala ki a o me o por aí sa o me ya na tal foi teu ele o fia o seu o se tau ma fotanga ma se tai o vale sumero swani ya ma le tu sa mo na ku ka kalesia ya fa kalo ko ma fotanga mo telena ma Davita, ia pia le telefon tau dia ma ba. Le fa ya ko fa mo mai le fisi le ko mi mo le ko fa ma la mai lo fa ke mai ya o me o kelma la ku fa lo ni la ku fa ya le mo mai ye ya a kini mo fa lo dai ka ko ma fa ki ma fa ko o fa ma ko ma lo na ia na ke o to fa tu ia au le dei o Yesu ia ni na ko ko inga ko tu ko to me fo i ma ko ka ko ai ka ko fo i fa pe nga o ma ka lo inga la ni no fi malo le ku ai ku ba mo sia me fo ia e malanga pa ia por malanga sa mai Amerika sa mo ia tina na ku no fa ka ko fi lo ia o le fa lo si de fa yo ka ko fi ia ka ko fa fe ma fa ma ia o ku ku a ku le le lo fa ia ka ko ku la ia sa fa lo akili e fa ba vai ai
O mātou tūtula I e whaararo atu le ia lo mātou atua e tūsai mo le tau unga le asu. Wa au le foliunga me umai lau fio, wa oena e whatupu, oena e whaia, oena e whatau uina nei le umalau. E Iesu whaate tele mo le mea lofo leora, e soifua nei tuina I anta vita, e maise le Iesu o anga uma, o mo whaia na mātou mori mawina, e ala I whanau, e lielo mātou tamai, o mātou mai whatasi, o mātou le mona le mawhanwhana, o tupu atini le Iesu le mori mau le alofa I ate mātou, o lolo wanga le mai le wha mo moe, le lielo mātou tamai, mātou te marau atini, mātou te whatau nau, le whatumawina au whamuianga uma, I lunga I ate mātou ka o mātou tau mawai, Yo mātou loa na mātou watu ma mātou sanga mori mau atini, e tāu wanga lei, ai maise le ieta mai, o mea matatia, o mea sili, wa e whaia mo I mātou uma, ka nuia mai o mātou ta mā, le mātou, le toe ina le Iesu, wa e whiwhiria ma wala wina I tau sanga I fia, le whanau whawina ai o tele o ngā, ai maise la tō mori mau leo whina ngā, le taina le soifua manuia kātou, e tani watu, I wei tone ma le whantua ma le aina, nei ma whai o safia, maua le Iesu le tawari, ti o wati na ema, o wafa moe ma mo le tau sarafou, le liero mātou tawai o mātou aina uma na malanga ma mau mai, o I lātou o le mawhai whoi o nā wai nei mautana, whamanuia I ate I lātou uma, whamanuia I ate I lātou nā tatara mo matalena ma le whanau, whamanuia I ate I lātou na soa mai, o I lātou sa ngāru lua le au mai pō, nei a maua le mawhanwhananga tene, le sanga whamanuia I ate I lātou uma, o mātou ai o uma, o mātou lau tutu la roifo le nei whale, I e whaawina I mātou mea lofa uma lawa le anganga, I nei mawhaile ni I e tumu ai mātou, I o mātou woma le tala fia, e leo se tala whano noa, a le alanga fia, e wha ai loro wanga nei, I a te mātou uma lawa, e iero mātou tamaia, o ai nisi o mawhatia fo le nei tula, I o mātou mana tua, I e wha mawhanwhananga la fio, e la tōne ni e tamaia o le mawhai na o, I e la mātou whamanuia, I whatuina pe o e anoa, o le mawhai na mātou lolovina, o la tō e whamanuia toi fōi ma toi malama, pe o la tō I Samoa, I e whamanuia le Iesu I ala uma, mātou whamanuia, mātou ai uma, mātou te lasia, mātou tuwai se tau sanga fōu manuia, whamanuia mai oe pe o le masani ai, I nei me whaia manuia mātou mea uma e whai, I te peni ngā uma I mogo le mātou aina, e maise le Iesu I au o ngā uma, e muri molo ki ngāru. O no lola masuafa mālo Iesu, e mātou moe o Happy New Year's, everyone. Hi, Mama. Hi. Hello, Palava. Opa. I'm from the Solomon Islands. It means thank you very much. Happy New Year's. Love you. Love you too, Auntie. Niece. Auntie, fakule akaile yo hat ya. Sa san. Oh, cool, caralho. Sit like that. I'll hold it later. I'll follow. Dad.
Well, then, tell Dad to hurry up. PJ, move. The siblings first. Look at John and Sue. 1, 2, 3. See, now, go get that. Nah, Fia. The siblings. John is at the back. Okay, everybody now. Everybody, yes! No, me. Peter, thanks. And Kasha, Monga, you want to come with me? Yep. Me and Monga. Hello, can I come? Bye. Lo malili. Take a photo with him. Yeah. Oh, yes. Rico. Yay, Rico. Kikiro bai. Oh, nice. Kangi Rico yon. Yeah. Mama Solomon and Momoli, Uncle Man. Yeah. But their bag's already here, Lily. Mona, I got your phone. I'll bring it here. Where's the key of Mona, where's the key?